Изеннер пазох пістің азыхчы чіме лекторийде. Пӱӱн пістің уғаа чапсых, уғаа хынығ тема чоохтазығнаң полар. Лекцияны хығырча Мария Дмитриевна Чердыкова, филология наукаларының докторы, Хакас хазна университедінің наука тоғынҷызы. Аның темазы чарыдылған ибіркізінің, кізінің тилістері хакас тілінде хайди кӧрілчеткен, я. Аннаңар сӧс пирчебіс Мария Дмитриевна Чердыковаға. Алғыс ползын. Мин прайзына изенім читірчем. Паза алғызым читірчем Нина Семёновнаға, Зинаида Андреевнаға, вот, ине тілінің устағҷыларына, паза библиотеканың тоғынҷыларына, пӱӱн мағаа мындағ оңдай пирген ӱчӱн, сірернің алныңарда чоох тударға. Паза сірерні прайзыңарны алғыстапчам, пӱӱн тынағ кӱнінде постарыңның тузыңарны хорат пеер алдыра килген ӱчӱн. Ой. Но мин сағынчам, ниме, сірер дее минең чарасча поларзар, хакас тілі хаҷан даа, вот, пістің чонның хайиинда полча, я. Хакас тілінің сурии хаҷан даа тӱгенмес полар. Но пӱӱн піс чоох апарарбыс хакас тілінің паза пір саринаңар. Хайди хакас тілі чуртаста паза тілде хайди олар палғалыстығлар. Но теманы мин адап салғам ибіркі чуртастың паза хакас тілінің тилізі тіп. А орыс тілінең адаза, полар «Восприятие мира и хакасский язык». Хаҷан мин пу чоохты тудар алнында кӧп сағынғам. Восприятие сӧсті хайди тадар тіліне тілбестирге чарир. Піди кӧргенде, вот, пірдее ноға-да килістіре сӧс таппаам. Хайди аны тирге чарир, восприятие. Посха чағын аларға ба, алай ибіркіні кӧрерге бе, алай хайди, вот, ну, килістіре сӧс таппаам. Аннаңар мин чаратхам восприятие сӧсті ідӧк хакас тілінең, ой, орыс тілінең ідӧк тузаланарға. Ноға піди пол парча полар. Хай пірее орыс сӧстерін піс хакас тіліне тілбестеп полбинчабыс. Анзы андағ, вот, полған на тіл позының оңдайынҷа тиліпче, я. Орыс тілінде кӧп сӧстер пар. Піс аны хакас тіліне тілбестеп полбинчабыс. Алай ба хакас тілінең андағ сӧстер пістің чоғыл. Кӧзідімге алза, честь сӧс хакас тілінең пар ба? Сах андох сағын полбаспыс неке. Я. Алай ба гражданин сӧс полар ба? Чоғыл ох, я, андағ сӧс. Пасха тіллерде, ну, тӱрк тіллерінде андағ сӧстер пар. Алай ба достоинство сӧс, я. Че достоинство сӧс хакас тілінең, вот, полар илеме. Ол хакас-орыс сӧстігінде андағ сӧс пар. Достоинство тіп адалча. Но піди пӱкӱле кӧрзе, хакас тілінде абстрактный сӧстер асхынахтар. Че андағ даа полза, піс тібеспіс, хакас тілі хайдағ-да, вот, ниме, пасха тіллернің хыринда сала уян иди тіп полбаспыс. Ну, полған на тілнің позының чолы, я. Алай ба хакас тіліндегі хай пірее сӧстерді піс орыс тіліне тілбестеп полбаспыс, я. Но кӧзідімге алза, кӧбізін андағ экспрессивный сӧстер полчалар. Кӧзідімге алза, вот, ырбайарға сӧсті хайди орыс тіліне тілбестирбіс? Тілбестеп полбаспыс, я. Алай хойбаңнирға, алай ба анаң даа пасха, вот, сӧстер. Ырыларға. Ырыларға, ӧтіркирге, вот, андағ сӧстер, вот, парлар, піс пірдее оларды орыс тіліне тілбестеп полбаспыс. Но андағ нимедең піс, тілҷілер, кӧп учурапчабыс. Хаҷан піс позыбыстың тоғызыбыста кӧзідімнер алчабыс хакас тілінең, анаң аны статьяда орыс тілінең, ниме, тілбестеп пирерге кирек. Удаа андағ сӧстер учурапчалар. Орыс тіліне тілбестирге сидік. Аннаңар, вот, піс тібеспіс, хакас тілі пасха тіллернің хыринда сала, вот, чоғарах, вот, иди тіп полбаспыс. Алай ба ал поларбыстар севердегі тіллерді, я. Анда, ниме, ол тіллер, ниме, асхынах саннығ чонда, ол тіллернең чоохтанчатса, харды ла, алай ба пусты ла таныхтапчатхан 100 азыра сӧс. Оларның, ниме, алай ба вот испан тілін ал поларбыстыр, я. Анда, ниме, суточный циклді таныхтапчатхан 10 азыра сӧс пол парча оларның. А пістің тілде пол парча, алай ба орыс тілінде, тӧрт ле сӧс, я. Иртен, кӱнӧрте, иир, хараа. А оларның 10 азыра сӧс пол парча. Ну, иди кӧрзе, вот, тіллерді, вот, ол саринаң теңнестірерге чарабас тіп мин сағынчам. Тіл тиліпче ол чонның кӧрізі хоостыра, чонның оңдайы, кибірлері хоостыра. Паза чонның чуртапчатхан орны хоостыра, климат хоостыра тиліпче, я. Иди кӧрзе, вот, чон, тіл полған на, вот, чонның чуртазын прай саринаң чарыдарға сыданча, полған на тіл. Паза вот халғанҷы чылларда, ну, 30 чыл, халғанҷы 30 чылдың аразында тіл науказында наа кӧстеглер, ну, тоғынылчалар. Ол когнитивистика полча, алай лингвокультурология тіп адалча, я. Анда чонның чуртазын тілнең палғалыстырып істесчелер. Мин ол саринаң хакас тілін идӧк істес кӧргем, идӧк мин кізінің кӧңнін, сағызын, оңдайын таныхтапчатхан глаголларды істескем. Анда хайди пол парған. Пістің хакас тілінде кізіні чахсы саринаң чарытчатхан глаголлар уғаа асхынахтар. Че кізінің хомай сарин, хомай оңдайын чарытчатхан глаголлар уғаа кӧптер. Анда, ну, ікі-ӱс хатапта кӧп полар, кӧп полар. Ну, мин анзын сағынчам, ноға иди пол парча. Пістің хакас чоны, вот, махтанчах нимес чон. Алай ба пасха кізіні ол тың махтабас. Най ла пазымнығ, вот, чон, я. Мин сағынчам, анзынаң палғалыстығ полар. Алай ба, вот, ӱр ниместе полған, мин часка сӧсті істескем, я. Часка, ырыс, пістің тілде, вот, ол алғым тузаланча ол сӧс. Анаң хайди пол парған. Ну, часканы піс сӱрісчебіс, часканы тілепчебіс, я, и часканы алғапчабыс, вот. Ну, вот, кӧп андағ часка сӧс, кӧп андағ глаголларнаң палғалысча. Че пол парча, піс кӧбізін часканы сӱрісчебіс, тілепчебіс. Че хаҷан кізі часкалығ полза, анзы пістің кӧңнібіске кірбинчеттір. Мында пол парча, ниме, хайдағ вот сӧстер мында пол парчалар. Хараа хызырча тіпчебіс. Алай ба чырғапча тіпчебіс. Хаҷан кізі позының, ниме, сағыстарын толдырып алза, чахсы чуртапчатса, піс тіпчебіс хараа хызырча. Алай иди пол парча. Я. Ниме, пістің ам хакас тілі хайди, вот, тилізі хоостыра чоохтаза, вот, ниме, хайди тиліпче полар. Наука саринаң, тіл наука саринаң тиліпче, я, вот, ниме, кӧп тоғыстар, ниме, хакас тілінең пазылчалар. Паза, вот, педагогика саринаң идӧк, вот, ниме, кӧп тоғыстар пазылчалар, я, хакас тілінең. СМИ тілі чахсы тиліпче, я. Че физика, химия, алай имнег саринаң, пістің ол саринаң тіл тилібинче. Че андағ даа полза, вот, ниме, пістің тіл, вот, пай, тираң, вот, тирге чарир. И піске хомзынҷаң ниме чоғыл. Ну, пу восприятие сӧстеңер, ниме, чоох апарза, я, сірер кӧрчезер, кӧрче, я. Мында ниме, мында ниме, когнитивный терминнердің, ниме, сӧстігінең пирілдім. Кӧрче бе, прайзын? Аха. Восприятие сӧс ол, ниме, кізінің ибіркі чуртаста, я, прай полчатхан нимені позы хайди вот алча, я, чағын алча, я. Вот андағ ниме полча, вот. Паза вот, ниме, ну, тіл, идӧк тілдеңер чоохтаза, вот, пу восприятие, вот, темаға кірер алнында, вот, ниме, мин чоохтап пирерге сағынчам, вот, ниме, тілдің системазынаңар, вот. Ол, ниме, пу чуртаста пірдее, ниме, ол тіл, ол орлы ла сӧстер пірігізі нимес. Андағ вот чуртаста пірдее андағ орлы ла ниме чох полча. Вот хымысхаларның даа уязын кӧрчебіс, піске пілдірче, олар андар-мындар орлы ла чӱгӱріслеп чӧрчелер. А сынында піди кӧр кӧрзе, оларның даа анда иерархия теен ниме пар, я, анда прай вот, ниме, ну вот. А тілде андағ ох. Андағ ох полча. Анаң, ниме, піс, тілҷілер, вот, ол саринаң кӧріп, ну, кӧбізін лексикадаң айғасчатхан тілҷілер, я, ниме, сӧстернің, олар сӧстер пірігізіне пірікчелер. Вот. Ниме, ол орыс тілінең адалча лексико-семантическая группа. Вот. Ниме, сӧстер, алай хайди аны тирге, сӧстернің ӧмезі тирбіс. Вот. Ниме, тілдегі сӧстерні нинҷе-нинҷе андағ, вот, оларның постарының тузалары хоостыра, нинҷе-нинҷе андағ ӧмелерге чир саларға чарир. Вот, ниме, идӧк, вот, мин істезем хоостыра, пу восприятиені таныхтапчатхан глаголларның, ниме, ӧмезінеңер чоохтап пирем, я. Вот, а піди кӧрзе, вот, хаҷан ол ӧмеге сӧстерні чыыпчатханда, хайди, андағ-мындағ идӧк сурығлар турғысхан. Нимедір ол восприятие? Хайдағ сӧстерні, ну, мин ӧӧнінде глаголлардаң на айғасчам. Хайдағ, ниме, глаголларны андар кирерге, я? Пол парча, вот, ниме, нимедір ол восприятие. Вот, пірее ниме хайдағ-да, вот, ну, піс тирбіс, вот, ниме, ӧңні таныхтапчатхан сӧс, харалча, хызарча, кӧгерче, вот, ағарча, андағ сӧстер восприятие полар ба? Полар. Ну, полар, полар, мин сағынчам, полар. А мындағ паза, вот, ниме кӧзідім, ниме, хайдағ-да ырах тайғада, ниме, суғҷах чорлапча. Че анда пірдеезі чоғыл, ол испинче. Пірдеезі испинче ол суғҷахтың чорлапчатханын, ол ниме полар? Восприятие полар ба, чох па? Процесс. Ол чорлапча, ол полар, ниме, звучание тіп адалча. Анзы пасха сӧстер ӧмезіне кірче. Я. Я, вот, анзы звучание полар. А, я. А восприятие, ол, ниме, хаҷан кізі, ниме, ол нимені кӧрче, исче, ну, тыңнапча, я, вот, ниме, алай ба тутлап кӧрче, и аны андағ оңдайнаң ол кізі ол нименің, хайдағ чымчах па, хайдағ, вот, аны, вот, ниме, ну, піліп алча. Аның, ниме, аның иди піліп алғаны хоостыра, ол позын тудыпча, сағынча, алай ба, вот, хайди-да, вот, нимелерді итче. Вот мында кӧрчезер, я, вот. Ага, вот, кӧрче, я, восприятие. Я, но піди кӧрзебіс, вот, ам піди, ниме, ну, піди ручка чатча, я, вот, ниме, столда, ол восприятие полар ба? Хайди сағынчазар? Ну, лежит, конечно, полар. Полар, я. Потому что ол харахтың, я, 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 харах, вот, харах кӧрче, но піс тіпчебіс, ручка столда чатча, я. А піс прай сынап, ол уже восприятие полбас. Я. Ручка чатханнар, я. Я, я. Я, анда рецепторлар. Ниме, алай ба аны тирге чарир. Ниме, мин кӧрчем, ручка чатча. Че тіл, ол, ниме, хаҷан даа экономный ниме полча. Ол кӧрчем сӧсті піс чоохтанминчабыс, я, вот, ниме, піс тіпчебіс, ручка чатча, я, вот, ниме. А сынында піс аны кӧрчебіс. Я. Я, вот. Че, ниме, пӱӱн піс кӧр кӧрербістер, ниме, ол восприятиені таныхтапчатхан, ниме, сӧстерні, глаголларны кӧбізін. Ну, мында вот восприятиенің пис системазы полча, я, вот. Ол, ниме, ол ӧмеде, восприятиенің сӧстернің ӧмезінде, ниме, пис система полча. Ол харах, хулах, тунҷух алай тумзух тіпчебіс, я, хол салаалары, паза тіл. Тіл ол, ниме, вкусовое ощущение полча, я, вот. Аха. Анаң. Анаң мында. А, мына. Аха. И вот, ниме, пу восприятиені таныхтапчатхан ӧӧн глаголлар полчалар. Ам кӧрче, я, сірер, ниме. Аха. Ниме, пастағы столбикке кірчелер: кӧр, ис, кӧрін, истіл, чыстан. Ікінҷізіне тыңна, харахсын, чыста, амза, я, вот. А піди кӧрзе, вот пу ікі столбик, ниме, сизінчезер бе, нимедең олар пасхалалчалар? Тузалары хоостыра, вот, нимені таныхтапчатхан хоостыра. Нимедең дее пасхалалчалар ба? Нет, конечно. Харахтаң кӧрчезің. Кӧр, ис, кӧрін, истіл, чыстан, я, вот. Пурнада кӱстігліг. Пурнаң. Тігде кӱстепче, тыңна, харахсын. Я. Я, я, я. А мында олаңай ниме. Аха. Я, мында кӧр, ис, кӧрін, истіл, чыстан. Мында субъект, ол пірдее ниме итпинче. Ол кӧрінчеткен нимеде араласпинча. Ол аны кӧрче. Хайди тіпчебіс, ниме, пассивный субъект. Мында, я, полар. А тыңна, харахсын, чыста, амза. Мында кізі ол позы ниме дее итче, ниме, позының хайдағ-да кӧстеглеріне чит поларға тіп, тыңнапча, я, вот, ниме дее, ниме дее истіп аларға итче. Я, вот. Алай ба, ниме, харахча, ниме дее кӧріп аларға итче. Анзы активный субъект полар. Паза чоохтирбыс, вот, восприятиенің паза пір сарин. Ниме, ол поладыр, хайди орыс тілінең тізе, восприятие полча избирательный. Вот, избирательный. Вот, ноға вот иди полар. Вот, кем дее, ниме дее, кем дее чахсы, кем ниме хынча, аны исче, кӧрче, я. А кем дее олох нимелерді сизінминче. Кӧзідімге алза, вот, ниме, городтаң алзар кізі килді, я, вот. Ағаа, ниме, прай ниме чапсых пілдірер. Ол кӧрче, вот, ниме, анда малларды кӧрче, я, вот. Алай ба, вот, ниме, чағыяхтарда, алай ағаа прай ол нимелер хынығ пілдірче. Аның восприятиезі полар активный. Че аалда чуртапчатхан кізі ол нимелерді пірдее сизінминче, кӧрбинче. Алай пасха даа кӧзідімнер аларға чарир. Вот. Кем дее, ниме, ам часхы, я, кем дее хустар табызын исче, кем дее испинче, я. Алай ба кем дее, вот, чуртастың чахсы ла сарин кӧрче. А кем дее хомай ла сарин кӧрче. Вот ол прай аннаңар восприятие полча избирательный. Мин ӱттек алды анда. Хомай глаголлар аннаңар. Алды. Міне пу, ӱттектер полча. Кӧрчезер, я, кӧрісті таныхтапчатхан сӧстер ӧмезі. Вот пеер алдыра кірчелер глаголлар кӧр. Но кӧр, вот, ол аймах пасха залоговый аффикстердең тузаланча, я, паза, вот, хадыл, ниме, глаголлардаң тузаланча. Хара, харахсын, пахла, харахта, хылчаңна, хайбағын, харахтаста. Ну, харахтаста анзы фразеологизм полча. Піс аны, ниме, чарир полған аны пеер пирбеске дее, я. Пу глаголлар прайлары синонимнер полчалар. Піс хайди пілчебіс, ниме, школа программазынаң синонимнер ол тӧӧй тузалығ сӧстер полчалар. Че синонимнердің ідӧк полған на сӧстің позының пасхалалчатхан хайдағ-да тании пар полча. Ол полған на сӧстің тузазының істінде. Аннаңар, ниме, піс позыбыс таа пілбин, ноға-да пу сӧсті тузаланчабыс, я, ноға-да пасха синонимні тузаланминчабыс, я. Алай ба, ниме, піс аны позыбыс таа пілбин. Ноға-да вот сӧстерні тузаланчабыс. Піди кӧрзе, я, вот, ниме, пу глаголлар кӧрісті дее таныхтапчатхан полза, че полған ла олар алалынча полчалар. Полғанның на позының тузазы полча, я. Вот, ну, кӧр глаголды, ниме, аннаңар чарир алынча чоохтирға. Минің ол глаголдаңар, ниме, ӱсте улуғ статья пол парған. Ну, хара сӧсті алғаныбыс, я. Ниме, ол хайди, ниме, ӧӧні, аның ӧӧн тузазы полар ырахсар харапчабыс, я, ырахсар кӧрчебіс. Харахсың андағох. Ниме-де тілеп таап алардың ӱчӱн, ну, ниме, ырах кӧрчебіс, я, пахла. Анзы нимедең, турадаң сығара, алай ба тура істінзер кӧзенек тӱре пахлапчабыс, я. А хылчаң на и хайбағын, идӧк. Мында вот хылчаң на паза хайбағын, олар хынығ, вот, ниме, глаголлар пол парчалар. Инна, кӧрче, я? Я, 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 я. Ага. Олар идӧк иң не чағын синонимнер пол парчалар. Ну, пу даа вот піди сӧстер ӧмезінде синонимнер идӧк удур-тӧдір вот подгруппаларға чарылчалар. Ну, мында ам кӧрібізер пістер хылчаң на паза хайбағын сӧстерні. Олар тӧӧй тузалығ полчалар. Оларның ӧӧн, ниме, танығлары ниме полча? Кӧрерге, пасты аар-пеер айландыр кӧрерге, я. Анда, ниме, оларның ӧӧн танығы полча. Хылчаң на, андар-мындар хылчаң на. Че нимедең олар пасхалалчалар? Я, хайбағын, ну, пір ле саринзар, а пір саринзар дее чарир хайбағыннарға, я. Че нимедең олар пасхалалчалар? Хайбағын сӧстің переносный, ниме, значениезі пар. Ниме, ол хайди вот полар, хайдағ кӧзідім анда пирербіс. Мин, ну, мындағ ползын. Мин иразар хайбағынып ала чоохтапчам. Мында хайди аны оңарарға чарир. Мин алай ба ирадаң хорыхчам, я. Меге пасхазы чоғыл, вот, ой, меге пасхазы пар, хайди ол минеңер сағынча, хайди вот минің чооғымны ол паалапча, я. Аннаңар мин, ниме, сағынчам, орта мин чоохтанчам, алай саба мин чоохтанчам. Аннаңар иразар алдыра мин хайбағынып ала чоохтанчам. Алай ба пастыхсар хайбағынып ала тоғынарға. Андағ кӧзідімнер сірерге учураан полар, я? А пасха оңдайнаң чарабас па? Если ниме салбинзың, піди, алып салба. Хайбағынып ала. Хайбағын. А ниме же, ну, если кізі кізее хайча, значит, кізі внимание оказывает, внимательно. Ниме, ол орыс тілінең полза, с оглядкой. А хайбазың, я, с оглядкой, ну вот, я, с оглядкой, с оглядкой, я. Вот даже вот ниме дее идерге с оглядкой. Кемзер. Вот именно с оглядкой. Я. А аның орнына піс тіп полбаспыс, ниме, иразар алдыра хылчаңнап ала чоохтанчам. Но мында хылчаң на анзы хайди-да вот піди ниик сағыстанып, хайди-да, ниме, сым одыр полбин, андар-мындар хылчаңнап чатханы полар, я. А вот, может, синің случайыңа хылчаңнас килісче. Ниме салбин, арах ойын саринда хайди-да піди. А ещё чарир ба сурығ пирерге? Ага. А мында харахсын паза харахты, оларның пір тӱстіг полбас па? Я, оларның, ниме, харахсын паза харахты, ол харах сӧстең пӱткен. Я, а хара тоже харах сӧстең. А, хара идӧк, ну, анда хара, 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 харирға, ну. Я, ниме, аны хайди, вот, ниме, тілҷілер, тоже харахтың. Компаративисттер ол сӧстерді піріктірчелер. Хара, харах сӧс, ол монгол сӧзі полча. Монгол тілінде идӧк, вот, ниме, глагол вот хараху, ол кӧрчеткенін таныхтапча, че аның тузазы уғаа улуғ, паза, ниме, ол удаа тузаланча. Ну, аны монгол сӧзі чіли. А кӧс тілінде харах хайди? Цвет нимес же. Кӧс. Кӧс полар. Кӧс. Че кӧс. Харирға, ол ниме нимес ол. Но піс пирчебіс, ниме, сӧстің тӱстігіне. Цвет нимес, харирға. Харап турча или хайди? Міне, ол хара сӧс. Но хара, харирға, но. Харапсың. Я, харапсың, улуғлар тіпче, а, палам, пар харапстых. Анда. Я, анда харах сӧстең харағып, анаңғы ниме тӱсірген, ол ниме тӱсірген. Вот, харап, я. Харап, я, харап иди тӱсірген полар, мин сағынчам. Всё равно пір тӧстікті харах полған полар. Я, я, андағ полар, вот, ниме, то есть стяжение, что ли? Я, я, я. Ниме, анаң хазыр. Ну, міне, вот, ниме, кӧр глаголды кӧр. А кӧр глагол кӧс сӧстең пӱткен. Ниме, ну, анзын мин чоохтап полбаспын, но кӧс сӧс ол алынча. Ол алынча, ол алынча. А кӧр сӧс ол прай, ниме, прай тӱрк тіллерінде тузаланча кӧр сӧс. Аны, ниме, ол пурунғы тӱрк сӧстігінде пар ох. Пістің, ниме, хакас тілінде, кӧрчезер, вот, кӧр сӧстің 13, ниме, значениезі пар, я. Ниме, хакас-орыс сӧстігінде тоғыс значение, но піс мында, ниме, хоза ещё ӱс значение хос салғабыс. Ниме, сӧстің, ниме, тузазын хайди, ниме, сығарып аларға чарир. Пір ле сӧске нинҷе-нинҷе, вот, карточкалар, ниме, 100 азыра, алай нинҷе карточкалар чыыпчабыс, я, анаң аны карт чіли, вот, ниме, піди салып одырчабыс. Анаң аның, ниме, алынҷа, вот, ниме, тузаларын сығарып одырчабыс. Ол, ниме, тіл науказында ол ЛСВ тіп адалча. Лексико-семантический вариант. Ол сӧстің значениезінің лексико-семантический варианты полча. А варианттың істінде идӧк вот, ниме, алынҷа вот тузалары хоостыра, ниме, алынҷа семалар поладыр. Ну, мында піс, ниме, пу кӧр сӧстің семантика саринаң пӱдізін кӧрчебіс, я. Ниме, сӧстің пӱдізі аның, ниме, чоохтағда пасха сӧстернең палғалысхан хоостыра, ниме, сығарылча, я. Мында видеть, обладать зрением, пілдістіг, я, анзы вот. Смотреть, глядеть, воспринимать зрением. А паза вот мында вот кӧзідім кӧрчезер, присматривать за маленькими детьми. Кічіг паланы кӧрерге, ниме, андағ, ниме, палғалыс пістің удаа учурапча. Алай кир кізіні кӧрерге, я. Мында идӧк пол парча ухаживать за пожилыми, я. Алай ба піс тіпчебіс, мин кӧп чуртаста кӧп ирее кӧргем. Вот, анзын кӧрчезер, вот, мында идӧк пол парча, я. А вот ещё слово. Кӧр-раан. Кӧр-раан. Тоже кӧр. Алай ба, ниме, концерт кӧрерге, я, вот, пол парча, вот, алай ба, ну, анаң даа пасха, вот, ниме, Нина Хазовна. Мария Дмитриевна, вот. Алыптығ нымахта, я, ниме, хызыҷахты кӧрген, то есть родила. Вот, в смысле. А, пала кӧрген, я, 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 пала кӧрген. Я, я, вот ал, я, вот я. Михаил Еремеевичтің как раз, ниме, анзы, анзы фразеологизм полча. Пала кӧрерге. Я, пала. А итсе, вот, пістің тілде, вот, ниме, ну, пала кӧрген, анзы, ну, пала табарға полча, я. Я. Паза піс тіпчебіс, малдаңар кӧрініп алған, інегім кӧрініп алды тіпчебіс, я. Ол идӧк, вот, аның алынҷа, ниме, тузазы полча, я. Че, ниме, пістің тіллерде, Сибирь тіллерінде, я, вот, кӧр глагол, вот, ниме, алғым тузаланча. Ӧӧн піди кӧрісті таныхтапча. Че пасха тіллерде, ниме, кӧбізін кыпчак тіллерінде, огуз тіллерінде, ниме, оларның пол парча, ниме, хара сӧсті тузаланчалар. А кӧр сӧсті олар асхынах тузаланчалар. Аннаңар вот, міне, кӧзідім, татар тілінде кӧрчезер, вот, нинҷе пол парча, тоғыс, ну, тоғыс туза, я, пу сӧстің. Идӧк вот пістің, ниме, кӧр глагол пирчеткен, ниме, тузаларны, оларның хара, ну, мин хакас оңдайынҷа адим. Оларның кара пол парча, ну, хара глагол пирче, я, вот. Оларның, вот, кӧрчезер, мында воспитывать, ниме, содержать детей. Пістің, ниме, кӧр глагол, я, вот, ниме, пала кӧрерге. А алай ба оларның нянчить, вот, пала кӧрерге, оларның пала харирға пол парчаттар. Вот, ниме, анаң, Нина, анаң даа хазыр. И идӧк вот, ниме, кӧзідім мында, идӧк, ниме, кӧрчезер, карачай-балкар тілінде, я, вот, андағ ох, вот. Оларның кӧр глагол нимес, а оларның хара глагол. Оларның иң не ӧӧн глагол полча, я. Мында идӧк пістің кӧр глагол пирчеткен тузаларда оларның хара глагол пирче. Идӧк вот. Анаң анда хазыр. Аха. Че, ниме, пістің, ниме, Сибирьдегі тӱрк тіллерінде ӧӧнінде кӧр глагол тузаланча. Че пол парча, вот, ниме, хара глагол, вот, ну, хараалдар мында, ниме, тува тілінде, ну, оларның постарының анда хозымнары хозылча, я, вот, оларның, ниме, сӧстің, пу сӧстің тузазы, ниме, хайди, специализированный пол парча, вот, ниме, сужение тіпчебіс орыс тілінең, я, вот, прицеливаться. Прицеливаться, я, паза тофалар тілінде, Идӧк пол парча ниме. А тува паза тофалар тіллері, олар чағын тіллер полчалар. Пілчезер, я, тофалар тілін, вот, ниме, ол тілдең сағам туста 1000-наң асхынах кізі чоохтанча. А тіл пілчеткен кізі, вот, ниме, тофа тілінең чоохтанчатхан кізі 100-ке дее читпинче. Я, вот, мының алнында тілҷілер, вот, ол тофаларның тілін, ниме, тыва тілінің диалекті чіли кӧрҷеңнер. Пастағызына оларзар алдыра, ниме, экспедициядаң парған Николай Фёдорович Катанов. Ол, ниме, 1892-93 чылларда, я. А анаң вот ол тілні кӧп ӱгрен салған, ниме, Рассадин Валентин Иванович. Ниме, аннаңар вот, ниме, піди Сибирь тіллерін ӱгрензе, тофалар тілін, ниме, идӧк ӱзӱрге тартарға пістің материал пар. Паза піс кӧрчебіс идӧк тува паза тофалар тілінде, вот, пу, ниме, хара сӧстең сығара, ниме, существительнойлар пар пол парча, я. Прицел, мушка или прицел ружья. Тофа тілінде идӧк часовой сторож пол парча. Анаң андар. А пістің хакас тілінде мындағ хара сӧс піди теңнестірерге алзабыс. Вот не мындағ, вот, мындағ хакас-орыс сӧстігінің, ниме, мындағ статья парча. Нені сӱмен азырапсың. Піс позыбыс істескен хоостыра піди пол парған. Вот. Ол, ниме, хара сӧстің тузаларын мындағ, ниме, ситуациялар хоостыра, вот, мындағ, ниме, чардыхтарға чарлап салғабыс. Пастағызын, ниме, кӧрче бе? Кӧрче. Смотреть внимательно, сосредоточенно. А, ниме, кӧзідімнер кӧрче, я? Я. Аха. Я, ну, піди пол парча. А, ниме, пасха тіллерде, кӧзідімге алза, казах тілінде, ниме, хара сӧс, ол аның пастағы тузазы полча сахтирға, ожидать. А ноға андағ сӧс пол парған полар? Ниме, піс, ниме, харапчабыс хайдар-да чолзар алдыра, я? Чолзар харапчабыс, кемні-де сахтап. Я. Аннаңар вот, ниме, ол, ниме, тузадаң сығара, аның пастағы, вот, аның тузазы иди пол парчаттыр, вот. Ниме, алай ба, вот, ниме, хай пірее тіллерде ол хара сӧстің, вот, ниме, тузазы пар искать. Алай ба, ниме, харапчабыс, ниме-де, мал харапчабыс, харах чӧрчебіс, я хайда-да, вот, ниме, тілеп таап аларға, я хайда-да. Вот, аннаңар иди пол парчаттыр. А тӱрк тілінде идӧк, вот, пу пахла глаголдаңар, ниме. Идӧк, вот, ниме, пасха тіллерде піс, ну, кӧрчебіс хара сӧс, ниме, удаа тузаланча, ӧӧн глагол чіли тузаланча, я, паза пахла. Кӧзідімге алчабыс пу тӱрк тілін. Но олардаң пол парча бакмак пол парча. Мак ол неопределённый форманың хозымы. Идӧк мында, вот, ниме, пістің кӧр глагол пирчеткен тузаларны, олардаң, ниме, пахла глагол пирче. Вот, мында пол парча, ниме, 12 туза, алай лексико-семантический вариант тіпчебіс. Мында идӧк, ниме, оларның тілде, вот, ниме, бакмак глагол пістің кӧр глагол пирчеткен тузаларны пирче. Вот, идӧк кӧрчезер, ниме, заботиться, ухаживать, я, вот, ниме, обращать внимание на кого-либо и, ниме, искать, разыскивать. Ну, вот, иди пол парчаттыр. Амды вот кӧр кӧрербістер истісті таныхтапчатхан сӧстер кӧмезін. Пеер алдыра кірчелер вот тӧрт глагол: ис, истіл. Ну, истіл глаголды, ниме, сірер пілчезер, ол ис глаголдаң сығара, я, ниме. Че піс аны алынҷа алчабыс, аның идӧк тузазы уғаа алғым. Аннаңар вот, ниме, аны алынҷа глагол чіли кӧрчебіс. Тыңна, вот, ух. Ну, ис глагол, ол идӧк, ниме, кӧп тӱрк тіллерінде тузаланча. Идӧк вот, ниме, тың на ух. Аннаңар хазыр. Че, вот, ниме, Сибирьдегі, вот, тӱрк тіллерінде хайди пол парча, вот, тыва тілінде ноға даа ис глагол чоғыл. Оларның ол глаголның орнына тыңна, но тыңна глагол тузаланча, я, тофа тілінде идӧк. А алтай тілінде пол парча, вот, ниме, ух, ух глагол, я, паза шор тілінде ух глагол, ниме, ӧӧн глаголлар пол парчалар. Че, ниме, алтай тілінде ис глагол пар, че ол оларның удаа тузаланылминча. Тофалар тіліндегі тігі буква Л читается, да? Видимо, я. Так, ладно. Хайдағ, хайдағ, вот, тепче. Хайдағ, хайдағ, хайдағ. Ам, ниме, обоняние кӧрербіс. Михаил Наумович Эпштейн, ол саблығ тілҷі паза философ, ниме, чыстаан, піс тирбіс чыстас, я, вот, обоняние, вот. Ағаа мындағ, ниме, чарадығ пирче, я. Пістің, ниме, анаң даа хазыр. Пістің тілде, вот, мына мындағ, ниме, чыстасты таныхтапчатхан мындағ сӧстер ӧмезі пар полча. Че чыстастаңар чоохтаза, пол парча, ниме, пістің хакас тілінде чыстаанын, чыстасты таныхтапчатхан, ну, пузына сӧстер, я, пол парча. Орыс тілінде чахсы чысты алай ба хомай чысты, ниме, таныхтапчатхан сӧстер ала алынча. Благоухать, вонять, пахнуть полча, я. Че пістің, вот, ниме, пу ла чысты алай чыстаан, ол ла пір сӧс, вот, ниме, че хайдағ чысты ол таныхтапча, чахсы чысты алай хомай чысты таныхтапча, анзын піс контекст хоостыра кӧрчебіс. Ниме, кӧзідімге алза, вот, ниме, нымырт хайди чыстанча, чахсы чыстанча, я. Алай ба пірее чыс парған чис, аны идӧк тіпчебіс чыстанча, че піс пілчебіс, ол хомай чыс, я. Піди вот кӧрзе, вот, ниме, чыстасты таныхтапчатхан сӧстер пасха тіллерде дее асхынахтар. Че ноға иди пол парчатханын, ниме, мин аны чоохтап полбассым, ноға иди пол парча. Ниме, кӧбізін, вот, хайди піс кӧрчебіс, вот, пасха даа тіллерде, вот, кӧрісті таныхтапчатхан сӧстер уғаа кӧптер. А, ниме, мында глаголлар пар полар, фразеологизмнер уғаа кӧптер, я, вот. А, ниме, чыстасты таныхтапчатхан уғаа асхынах. Ниме, мин сағынчам, анзы орта ла полбас, ноға иди пол парча, вот. Ниме, кізі, ну, кӧрче, кӧріп, ибіркіні, вот, оңарча, я, вот. А, ниме, идӧк, ниме, ну, чыстапча. Мының алнында, муңарлап чыл мының алнында, ниме, кізілер пастағызын чыстастаң устанғаннар, я. Амғы даа туста, ниме, аңнар, маллар, ниме, олардың пастағы андағ нимелері, восприятиелері чыстас полча, я. Че піс чоох апарчабыс кізілердеңер ле. А, ниме, хайди вот маллар, аңнар кӧрчелер, піс аннаңар чоохтап полбаспыс, я. Ну, мында піди кӧрзе, чыс тарт паза чыс хап. Вот, анзын, ол сӧстерні идӧк кӧр кӧрерлер. Нимедең олар пасхалалчалар? Олар идӧк синонимнер полчалар, я. Че ол, ниме, піс кізідеңер нимес, піс, ниме, ну, кӧбізін ачын аңнардаңар алай ба адайдаңар, вот, ибдегі, ниме, маллардаңар чоохтаза, адайдаңар, ну, адайды кӧзідімге алып, вот, ниме, кӧр кӧрерлер. Чыс тарт алай чыс хап. Олар нимедең дее, хайди олар пасхалалчалар, хайди сірер кӧрчезер? Но піди кӧр кӧрзе, вот пу мындағы, вот, оларға пирілген кӧзідімнер хоостыра сизінерге чарир. Ну, пірсі положительный, а пірсі. Ибдегі, ниме, мал-хустардаң паза, а нет, адай даа чыс хапча. Я, адай даа, пӱӱр дее, чысхаап, я, вот, ниме. Чыстарт, Мында чысхаап ол ачын аңнарға хайди-да, ну, то есть, угроза апарчатхан, а чыс тартхан ол хайди-да. Кізі дее чыстырча, парица, о, пирогтар, халасахтар. А, кізіге чыстанча. Кізіге чыстанча, я. Чыстарт это вдохнуть, а пу чысхап это уже вдохнул и анализ итібіскен, и ниме хап алған уже, вот пирог чыстанча, алай булочка чыстанча, уже піліп алған, осознание, что произошло. А, ниме, піс, ниме, адайлардаңар чоохтазабыс, я? Хаҷан чысхап, кізідеңер нимес, вот, ниме. Піс кізілердең. Ну, минің ӱзӱрим хоостыра піди пол парған. Ниме, чыс, хаҷан адай, вот, чыс тартчатса, ол, ниме, ну, чат палада ол чыс тартчадыр, я? А чысхап, ол, ниме, таныхтапча, вот, ниме, чысхап, ол ойлапча, адай ойлапча, чысхап, вот. Ниме, алай пӱӱр дее чысхап, ол істес, ол ойлапча, я. Ол одновременность действия полар орыс тілінең. Или готовность к действию, чысхап. А чыс тарт, ниме, чат палада чарир чыс тартчадарға, вот, алай тунчуғын ӱре тут, вот, чыс тарт одырар, я. А чысхап, ол ойлир. Чарир ба сизінерге пассив и актив? А пу полар, ниме, чыс тарт, чысхап, ол актив полча. А чарир ба тогда, ниме, чыс тарт, ол парған полған, чысталған, ол мында кик парысты, анаң парысхан, ол аның соонҷа парбинча. А чыс хап алған, ол хап алған, и аның соонҷа парча. Я, действиеға, действиеға. Иди парча. Я, олар анзынаң пасхалығ. Вот, ниме, кӧрчезер, піс, ниме, хакас тілін чахсы пілчебіс, я. И, ниме, че полған сӧс хакас тілінде, аның позының хайдағ-да частары пар. Піс, ниме, анзын сизінминчебіс, я, піс чоохтанчабыс, и пілбинчебіс, ноға піс иди чоохтанчабыс. Піди ӧнетін, піди істеспезе, алай ба ол ӧнетін сағысха тӱспезе, я, вот. А, ну, пурасап, ниме, ол глаголды пілчезер, я, вот, ол, ниме, пурасап, ол чыс килче объекттең. Объекттең килче, ниме, мында кізі, ол хайди-да позының саринаң кӱстег итпинче, ол объект, ол позының, ниме, чызынаң кізінің хайиин тартча андар алдыра. Ну, чыстаңар чоохтаза, идӧк, вот, ниме, полча, вот, чыс, чыссар алдыра хайығ кізінің андағох, ниме, избирательный полча. Кемге-де хайдағ-да чыс кӧңніне кірче, я, кемге-де кӧңніне кірбинче. Ол, піди кӧрзе, нациядаң даа, вот, хоостыра чарир кӧрерге. Ниме, кӧзідімге алза, хаҷан піс, ниме, істіғарынаң ӱгретікчебіс, я, ол істіғарын чыстанча. Ол піске чахсы чыс полар, я. А, ниме, пірее пасха нациялығ кізі, ниме, ол чысты чыстап полбас, ағаа хомай чыс пілдірер, я. Алай ба мал чызын, ниме, малчы кізіге ол пірдее пілдіртпинче, я. А городтаң килген кізі, ниме, тир, хайди матап чыстанча, хомай чыс, я. Чииттер, палалар. Я. Анаң алар. Иди чыстапчалар. Ам осязаниеға кірчебіс, я. Ол тілдең ниме-де амзапчатханына. Мында идӧк Эпштейннің, ниме, чарыдын кӧрчебіс, хайди ол аны чарытча. Ол, ниме, Эпштейн санапча. Ниме, высокий уровень. Харахта чабысчабыс, я, вот, ниме, тунчуғыбысты, хулағыбысты чаба тудыбыс, я, ахсысха пірдее ниме албасчабыс. Че, ниме, позыбыстың тирібісті піс, ниме, чох ит полбасчабыс, я. Аннаңар вот пол парча, вот, ниме, осязание, ол андағох, вот, ниме, позының тузазы хоостыра кӧрістең алай ба истістең пірдее халбинча. А піс ноға-да аннаңар, вот, ниме, ағаа хайығ салбинчабыс. Ноға-да, вот, иди пол парча, вот. А сынында, вот, піс, ниме, хаҷан соға тоопчатсабыс, ізіге пысчатсабыс, алай пірее, ниме, идіп сағырчатса, я, ол прай осязание полар, я, вот. И, ниме, піс аны сизінмин полбинчабыс. Ощущение. Я. Мында ниме тееңнең, мында осязание нимес пу, а касание, вот, ниме тееңнең, вот, таныхтапчатхан глаголы. Мин ідӧк пу глаголларны пеер алдыра, ниме, пу сӧстер восприятиеға кир салғам. Олар, ниме, нимеге, осязаниеға чағыннар. Вот, ниме, аннаңар пеер алдыра. Вот тең, сыйба, нарыл, урун, тееп пар, урун пар, нарыл пар. Вообще, я. Кӧр полдар, я? Аха, мин сигнал. Ам кӧр кӧрелер, вот, осязание, вот, я. Мында тееп пар, тееп кӧр, сыйбап кӧр, тут кӧр, сас кӧр, нарыл кӧр, пас кӧр. Сизінчезер бе, хайдағ, ниме, пасхалалчалар ба? Осязание паза касание. Пасхалалча. Хатап айландырча, мин сигнал. Мында уже мында тең, ощущение. Сыйба, нарыл пол парча. А тігде осязание ол тееп кӧр, я, сыйбап кӧр, я, тут кӧр, сас кӧр, алай, ниме, нарыл кӧр, пас кӧр. Вот, иди пол парча ол. Ниме, нимедең олар пасхалалчалар? Ниме, касание. Ол, ниме, мында субъект полар кізі ле нимес. Мында хайдағ-да предмет те, вот, полар, пірее, ниме, чон даа, ниме, полар, я, вот. Ол, ниме, пу, ну, пу піди кӧрзең, пу столлар, я, одырчалар, олар теесчелер, нарылчалар, я, вот олар. Алай ба полар піди, ниме, тееп парза, вот, полар анда кӱс пар. Хайдағ-да, вот, ол, ниме-де, ол нимеге-де тееп парза, ол аны от салар, пыдырат салар, алай пірее хайди, я. А мында вот осязание, анда кізі ле. Вот, субъект полар кізі ле. Ол нимеге-де тееп кӧрче, я, сыйбап кӧрче. Ол, ниме, ол иділісті итче піліп аларға, нимедір ол, нымзах па, хатығ ба, ізіг бе. Вот, аннаңар вот пістің вот хакас тілінде вот кӧрчезер, вот, алынча, ниме, мындағ алынча сӧс чоғыл, мында кӧр ле полызығлығ глагол хоостыра. Пістің, ниме, ол тузаны пирче. Тееп кӧр. Ниме, а орыс тілінде хайди осязать глагол пар, я? Вот. Алынча глагол пар. Че хакас тілінде, вот, кӧрче, ниме, мында хадыл глагол. Тееп кӧр, я, сыйбап кӧр, тут кӧр, я, вот, андағ оңдайнаң кӧрче. Ам, ниме, вкус. Вот, ниме-де татып чатханын кӧр кӧрербістер. Мында идӧк, вот, ниме, сӧстіктең алылған чарыдығ. Кӧрчезер, я. Ниме-дір ол. Міне, вот, ниме, амзап кӧргенін таныхтап чатхан сӧстер ӧмезі пол парча, я. Амза, амзап кӧр, чіп кӧр, ызыр кӧр, тайнап кӧр, іс кӧр, алдап кӧр. Кимір. Салдап. А, я, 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 я. Салдап кӧр, кимір кӧр и тады. Ну, тады глагол, пу пасха глаголларның хыринда пасхалалча. Ол, ниме, объекттең, ниме, аның, ниме, субъект орнына мында, ниме, объект полча, я. Хайдағ-да чиис хайди-да татыпча. А пасха глаголларда анда субъект кізі полча. Мында идӧк, вот, ниме, пу тузаны хакас тілінде идӧк кӧр глагол пастыра пирчебіс. А хайди піс пілчебіс, кӧр глагол, аның, ниме, полызығлығ тузазы, ол попробовать, ниме, полча, я. Аннаңар пістің піди пол парча, вот, амзап кӧргенін, вот, ниме, кӧр глагол пастыра пирчебіс. Че, алғыс ползын прайзына. Вот міне мындағ восприятиені таныхтап чатхан, мындағ піс кӧр кӧрдібіс пис тее системаны. Вот, пол парча, ниме, глаголлар кӧп ле нимес, я. Вот ол, ниме, и хайди олар тілде, пу глаголлар кізінің, вот, ниме, воспринимать полчатхан, ниме, сарин пу глаголлар кӧзітчелер. Олар кӧп ле ниместер. Че, ниме, Олар прай сарин, ниме, чарыдарға сыданчалар. Мин сағынчам. Анда ікі ле. Ну, вспомогательный. Прайзына. А вот кір пар кил. Прайзы алынҷа пазылча. Я. Сых пар кил. Я, ол хадыл глаголлар. Хадыл, я, глаголлар, я. Хадыл глагол. Сурығларыңар. А иди полза. Сурығлар пар ба? Арса хай пірезінің хосчаң ниме пар полар, тӱзетчең, алай таласчаң ниме пар полар хай пірезінің. Чарир ба ниме? Я. Анда сірер пастағында тизер телезі пас полған. А оңнапчатханы полбас па анда? Анда мин оңнапчатхан, я. Потому что телезі ол минің ол, ниме, отношение ол. Взаимодействие полар, чох, палғалыс. А мында оңнапчатханы, хайди син аны оңнапчазың? То есть кӧріс пастыра, хулах пастыра, исчеткені хоостыра. Син аны албасчазың и воспринимаешь хайди. То есть позың істінде хайди син аны полған на кізі пос алынҷа оңнапчазың. Аха. Оңар, мин ол восприятие сӧсті хакас тіліне хайди тілбестирдеңер, я. А мин оңнирға, вот, ол, ниме, сӧсті тузаланарға тідінмеем. Кізі, вот, хайди полча, вот, ниме, пірее нимені кӧрзе, ол хаҷан даа оңнабинча. Ол оңна, ол, ниме, активный, ниме, иділіс полар, я? Оңнирға, вот. А, ниме, хаҷан вот полча, вот, идӧк, вот, ниме, ну, пассивное восприятиені таныхтапчатхан глаголларды кӧзідімге аларбыс. Истілерге, кӧрінерге. Мында оңнағ пар ба? Мында уғаа, мин сағынчам, мында оңнағ уғаа асхынах полар. Кізі олаңай ла кӧрче. Алай ба, вот, ниме, то есть, олаңай ла кӧрче, я, вот, андар одыра. Можно идерге, я. Ол, ниме, хайығ айландырбинча. Я, хайығ, я. Я, андар. А оңнапчазың, хаҷан син уже готовый. Син аны тимде ползаң, оңнап аларзың. А тимде чох кізі хыринда даа одырза, хада исчебістір, я, прайзыбыс. Пірсі оңнады, а пірсі оңнабады. Например, восприятие сӧс. Піс кӧрчебіс, ол аны не воспринимает. Ну, то же самое орыснаң. Идӧк пол парча, если тілбестезе. Мин аны харап чыхтым. Ну, ниме, восприятие. Мында восприятие киліспинче тоже ниме. Я. Ну, мында вот, ниме, оңнағ, ниме, восприятие сӧстің тузазында пар даа полза, ол аның хайдағ-да чардығын кӧзітче полар. Кізі нимені дее кӧр, ол кӧрген ниме аның мизінзер парча, я, аның, вот, ниме, ол аны, хайди тіпчебіс, обрабатывать полча, аны хоостыра, аның, ниме, ниме дее итче. Алай хайди полча. Піс сӧклеттірзебіс, пичеленчебіс, я, алай хайди, вот, ниме, махтаттырзабыс, ӧрінчебіс. Ол прай идӧк восприятие полар, я. А оңнағ полбас ол. Оңнағ, ну, ол полар, ниме, мында улуғ нимес чардых полар, оңнағдың полар, вот. Не, мында больше восприятие, мында больше восприятие, чем оңнағ. Я, через восприятие. Больше восприятие, чем оңнағ. Оңар палып пичеленчебіс. Ну, хаҷан полза, вот, ниме, арса, Юрий, сірер дее, вот, ниме, пірее сӧс сағын табылазар, ол, ниме, сӧсті хакас тілінең хайди читірерге, ниме, хайди полча, вот, хакас тілінде, алай пасха даа тіллерде наа сӧстерді таратчалар, пастағызын хабарҷылар. Я, сірернең пастыра тарапча. Ну, ол комиссия пар, вот, че ол прай, ниме, олардың, ниме, тілге телізі андағ ла улуғ нимес. Олар алынча сӧстерді кӧрерлер. А сірер кӱннің сай тоғынчазар, я, вот, ниме, тілдең тоғынчазар. Аннаңар, вот, прай наа сӧстерді, наа оңнағларды, ниме, піс СМИ пастыра исчебіс, салчабыс, анаң чоохха, я, чуртасха кирілче. Мария Дмитриевна, а сизінерге, сизінерге? А сизінерге ол глагол, ниме, полча, ниме, ментальный глагол. Глаголы мышления, ол алынча сӧстер ӧмезіне кірче. У меня вот дедушка говорил, самый простой язык — это хакасский, да? Идёт от простого к сложному. Он прост, как арифметика, да? В арифметике 10 цифр знаешь, будешь знать всю арифметику, и всю математику, и всю алгебру. Так и в нашем языке. Зная 10 слов, как говорится, наших, можно понять весь язык наш. Я, андағ вот, ниме, хакас тілін пілзе, ідӧк, ниме, пасха тӱрк тіллерін ӱгренерге, сизінерге, піске прай саринаң, я, чол азылча. Іди полча, я. А, ниме, мындағ вот, ниме, сӧстерні мин сағынчам, амғы туста, ну, піди істессе, ниме, сӧстернің тузаларын істессе, я, вот, ниме, тілні пілчеткен, істінең, ниме, сизінчеткен, оңнапчатхан кізі істезерге кирек. Ниме, піс пілчебіс, хакас таа тілін, ниме, хакас нимес тее кізілер ӱгренчелер, я. Іди ӱгренерге, ну, сидік нимес. Сӧстің, ниме, пӱдізін, алай ба палғалызын, ниме, ну, анда синтаксисті, ниме, словообразование, вот, андағ чардыхтарды, я, ӱгренерге. Че, ниме, тілнің тузазын, лексика саринаң, тіл пілчеткен кізі, мин сағынчам, ниме, ӱгренерге кирек. Істезерге кирек. А ниме іди чоохтанар? Мин пілбеем тадар тілін. А сеге тіпчелер. Аны нандыра. Нандыра. Іди ӱгренген мин. Меге тіпчелер, мин диалог пастыра. Я, я, я. И всё, и пілдезің тіпче, тадар. Харах сӧс якуттардаң пар ба? Харах сӧс пар якуттардаң. А ноға піс аны моол сӧзі тіп итчебіс? А, ниме, пістің тілде, Сибирьдегі тіллерде, ниме, монгол сӧзі, сӧстері уғаа кӧп. Мин адам, я, мында Валентин Иванович Рассадиннеңер, я, ол Сибирьдегі тіллерні ӱгренген, и хакас тілінде ол 600 азыра сӧс санап салған. Андар алдыра кірер вот. Тадарларның, ниме, тарынчатханнаңар. Ниме, хайди вот, мин ідӧк вот, ниме, ол сӧстер пірігізін кӧргенде, я, пол парған іди, ниме, анда 10-ға чағын минің глагол пол парған, аны чыып, я, вот. Хайди тадарлар тарынчалар, пурдайчалар, сіс парчалар, я, тут парчалар, я, вот піди. А ол нимені таныхтапча? Ол кізі, ниме, тапсабин сыххан. Позының алынҷа ла, вот, ниме, сым полча, я, чоохтаспинча, и прай, алай ба кӧрче ол кізі, ниме, тарыныбысхан, алай аның сырайы хызар парча, алай хайди пол парча, я, вот. А, ниме, ол обижаться сӧс тадар тілінең андағ сӧс чоғыл. Орыс тілінде обижаться сӧс ол кӧнізінең таныхтапча, я, ол обиданы. А тадар тілінде андағ сӧс чоғыл. Пар сӧс тарынарға. Тарынарға. А ол тарынарға сӧстің ікі дее тузазы, ӧӧн тузазы полча. Тарынарға злиться, паза тарынарға, ниме, обижаться пол парча. А хайзы пу ікі сӧстің, ниме, ікі тузаның хайзы ӧӧн пол парча? Анзы, ниме, таластығ сурығ, я. Паза, ниме, хакас тілінде обижаться, аны тіпчелер хомзынарға. Хомзыт пардым, я. Ниме, алай тарыныстым, алай хомзыт пардым. Тарыныстым, анзы кӧзітче полар тадарларның оңдайын ол тарынысты, я, че олох туста ол, ниме, ол кізіге, аны позын тарындырған кізіге нандырығ пирерге тимде. Аның істі ол хайди-да, ниме, ол тарынча. Тарыхча. Тарыхча. Вот тарыхча. Тарыхча, я. Я. Алай ба, ниме, хомзындырыбысты, кемні дее хомзындырыбысты, я. Ол, ниме, аны обижать полыбыстыбыс, я, хомзындырыбыстыбыс. Пол парча мында, ниме, ол кізі, ниме, позын, ниме, позының ол обидазынаң хайди-да, ниме, ас полбинча, ол хомзынча, че позын тарындырған, позын обижать полған кізіге ол нандырығ пирерге итпинче. Ол хомзынча, ол позының алынча, ниме, ну, хомзын чӧрче, я. А тарынарға, мин сағынчам, мында ол хаҷан полза пӱӱн нимес, че хаҷан полза ол, ниме, нандырығ пирер, я, тарынарға, вот, пол парча. А анаң пасхазы кӧбізі глаголлар пол парча кізінің іди пурдайыбысхан, сіс парған. Ӧӧнінде піс тарыныбысчабыс, пурдайыбысчабыс, сым полыбысчабыс, я. Андағ глаголлар толдыра. Паза ӧӧн глагол вот тарынарға. Я, анзы піди кӧр кӧрзе, вот, ниме, тадарларның оңдайын уғаа чахсы кӧзітче. Піс сым полыбысчабыс, я, че істібісте ал чӧрчебіс, ал чӧрчебіс, я, ол тарынысты ал чӧрчебіс. Злиться чоғыл ба? хыстаң хайди чоохтасчалар. Ниме, малхасчазың? Мин малхаспинчам, мин тарыхчам. Я. Анаң тархыныңны тағаа таратпыс. Вот, например, Гора Самохвал, да? Сам себя хвалил, да? Гора Самохвал. Сам себя хвалил. Я, вот ниме, хай даа саринаң кӧрзе, уғаа хынығ пол парча. Я, вот піди, ниме, полған на сӧстеңер, піди піс тілҷілер, я, полған на сӧстеңер, вот чарир, ниме, хайдағ-да тоғыс пас саларға. Ол сӧс пасха сӧстернең хайди тузаланча, аның, ниме, тузазынзар тирең иде пахлаза, я, вот піди пол парча, ниме, полған на вот сӧстеңер чарир пас саларға, я, вот, ниме, улуғ тоғыс пол парча. А мин сағынчам, ниме, амғы туста піс кӧбізін, піс тілібіс чітчеткеннеңер чоох апарчабыс. Ниме, че иди чоох апарбин, піди, вот, ниме, пістің тілнің тириинеңер, вот, сілиинеңер, мин сағынчам, чоох апарза, піди орта полар, я? Піди тоғасып, чыылысып, тіл пірізіп, иптесіп,